Pisortat suliffeqarfiutaanni inuit pissaaneqartut pissaanerminnik atornerluillutik kinguaassiuutitigut naapertuilluanngitsuliornertut ittunik iliuuseqartartut peqquserluttoqannginnissaanik suliniaqatigiiffiup Transparency International Greenlandip misissuititsinerata takutippaa. Men vi kan også se, at der er Pingajorarterutaasa missaasa nalaassimagaat imaluunniit ilisimasaqartut takusinnaavarput. Nunatsinni taama pisoqartartoq tassuuna takutinneqarpoq. Ataasinngornermi Qanorooq ualikkut immiuteriigaq pisarnermiillu naannerusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit pissaaneqartut kinguaassiuutitigut akiliuteqartitsinissamik killilissamilluunniit qaangiisumik iliuuseqarnikkut pissaanerminnik atornerluisartut inuit misissuinermi apersorneqartut affaat sinnerlugit isumaqarput. Tamanna nunatsinni suiaassutsikkut immikkoortitsineq pissaanermillu atornerluineq pillugit misissuinerup peqquserluttoqannginnissaanik suliniaqatigiiffiup Transparency International Greenlandip misissuititsinerata takutippaa. Misissuinermi arnat 334 peqataapput, angutillu 368 peqataallutik. Taakkunani arnat 68 procentii suiaassutsikkut immikkoortitsineq atuuttoq isumaqarput. Angutillu 49 procentii suiaassuseq apeqqutaatillugu immikkoortitsisoqartartoq isumaqarlutik. Aqutsisut, ilinniartitsisut, timersornermi sungiusaasut assigisaallu atorfitsik atornerlullugu kinguaassiuutitigut akiliuteqartitsinissamik killissamilluunniit qaangiisumik iliuuseqarnikkut pissaanerminnik atornerluisarnerat akulikitsuaqqamik, akulikitsumik, ilaannikkut qaqutikkut pinngitsaannarnersorluunniit innuttaasut misissuinermi ilaatigut aperineqarput. Apersorneqartuni 23 procentit isumaqarput kinguaassiuutitigut akiliuteqartitsinissamik killissamilluunniit qaangiisumik iliuuseqarneq akulikitsuaqqamik pisartoq, 35 procentit akulikitsumik pisarneraraat, 31 procentiisa tamanna ilaannikkut pisarneraraat, 10 procentillu qaqutikkut killissamik qaangiisoqartarneraraat, kiisalu 1 procentiisa kinguaassiuutitigut akiliuteqartitsinissamik killissamilluunniit qaangiisumik iliuuseqarneq pinngitsaannarnerarlugu. Misissuinerullu inernera uissuumminartoq peqquserluttoqannginnissaanik suliniaqatigiiffiup Transparency International Greenlandimi siulittaasup oqaatigaa. Tassami kisitsisit aatsaannguaq saqqummiussagut katikkaanni apersorneqartut innuttaasut 90 procentit missaanniittut atoqatigiinneq aqqutigalugu peqquserluttoqartartoq isumaqartut Berita Dahle oqarpoq. Men og så den her, der hedder sex og fordel. Pisortat suliffeqarfiutaanni inuit pissaaneqartut pissaanerminnik atornerluillutik kinguaassiuutitigut naapertuilluanngitsuliornertut ittunik iliuuseqartartut nunatsinni innuttaasut 90 procentit tikillugit isumaqartut Transparency International Greenlandimi siulittaasup nassuiaatigaa. Kan vi faktisk også se, at en meget stor del af respondenterne Misissuinermi akissuteqartut ilarujussuisa taamaattoqartarsorigaat takusinnaavarput. Tassa 90 procentit tikillugit taama isumaqarput. Kisitsisit uissuumminartorujussuupput. Pissaaneqartut taakku tassaasinnaapput pisortaq, ilinniartitsisoq, politikeri qaffasissumik atorfeqartoq, tassa inuit atorfitsik pissutigalugu pissaanillit. Inuillu pisortat suliffeqarfianni atorfeqartumik kinguaassiuutitigut akiliisitsiniartumik nalaataqarsimanersut, nalaataqarsimasumilluunniit ilisimasaqarnersut misissuinermi aamma apeqqutigineqarpoq. Vi kan også se, at der er omkring en tredjedel, der har oplevet det enten selv eller kender nogen andre, der har. Pingajorarterutaasa missaasa nalaassimagaat imaluunniit ilisimasaqartut takusinnaavarput. Nunatsinni taama pisoqartartoq tassuuna takutinneqarpoq. Pissaanillillu pissaanerminnik assersuutigalugu kinguaassiuutitigut akiliuteqartitsiniarnermut atornerluisarnerat aperineqartut 58 procentiisa takussaaneruleraluttuinnarsoraat. Misissuinermilu sammisap inuiaqatigiinni siammasinnerusumik ukkatarineqarnerusariaqarneranik takussutissiisoq Birgitta Dahl isumaqarpoq. Vi vil gerne på baggrund af den her undersøgelse også opfordre til, at man undersøger det nærmere. Una tunngavigalugu misissuisoqarluartariaqarnera suliffeqarfiillu peqquserluttoqannginnissaanut politikkiannut imaluunniit pissuserissaarnissamut malittarisassani suliffeqarfinnilu ilaatinneqarnissaa kaammattuutigerusupparput. Man bruger i offentlige arbejdspladser eller i virksomhederne. Transparency International Greenlandip suiaassutsikkut immikkoortitsineq pissaanermillu atornerluineq pillugit nuna tamakkerlugu misissuinerat 2021 aallartinnerani saqqummiutissallugu naatsorsuutigalugulu siulittaasup ilanngullugu oqaatigaa. Nappaammut covid-19-imut akiuussutissat nunatsinnut ukiortaap aallartinnerani apuunnissaat nunatta nakorsaanerata Henrik L. Hansenip ilimagalugu KNR-imut oqaatigaa. Utoqqaallu siulliunneqassapput. Danmarkimi akiuussusersuineq siulleq ippassaq pivoq. Nunattalu nakorsaanera naapertorlugu akiuussutissat nunatsinnut Savalimmiunullu nassiussassat nakorsaasiorfiup Danmarkimut nassiusseqqereernerani aatsaat nassiunneqassapput. Taassuma akiuussutissat nunatsinnut ukiortaami sapaatip akunnerani siullermi apuunnissaat ilimagaa. Taamaakkaluartoq akiuussutissat pissarsiat siulliit amerlassusaat killeqassasut oqarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu maleruagassat malippagut. Taamaattumik inuit utoqqaat illuanniittut inuiaqatigiinni utoqqaanerusut utoqqaat illuini napparsimmavinnilu sulisut siulliullutik akiuussutissamik kapineqassapput, Henrik L. Hansen oqarpoq. Akiuussutissat tikittussat siulliit 975-iunissaat nakorsaanerup ilimagaa. Taakkulu 70-inik nillertigisumi uninngasussaammata Nuummi akiuussusersueqqaarnissaq pilersaarutaavoq. Piffissamilu qaninnermi akiuussutissaq alla atorneqalernissaa naatsorsuutigaa. Taannalu angallakkuminarnerussammat nunatta sinnerani akiuussutissamik kapoorisoqassalluni. Aasianni covid-19-imik tunillatsissimasumik nutaamik nassaartoqarpoq. Tunillatsissimasoq nutaaq sapaatip akunnerani kingullermi tunillatsissimasunut marluusunut qanigisaasuuvoq. Pineqartoq tunillatsissimasunut marlunnut qanillinermi kingorna angerlarsimaannarsimavoq. Aammalu nammineq oqarnera malillugu angerlarsimaannartussaatitaanini tamakkiisumik malissimallugu. Taamaattumik Aasianni tunillaassuussinnaaneq suli killeqartorujussuartut naliliiffigineqartoq Naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Nuummi illoqarfiup qeqqani biilinik unnuaq ataatsip missaani apuisoqarneranut takunnissimasunik Kalaallit Nunaanni Politiit ujaasipput. Pisiniarfiit Akikip Nukadin Tøjmannillu akornanni inuk biilinik aporneqarpoq. Biilillu apuisut piffimmiit Højre Ringsvejip tungaanut ingerlaannaq aallarput. Suliaq suli misissuiffigineqarmat aporneqartup qanoq innera politiit oqaatigisinnaanngilaat. Pineqartumulli qanigisaasut paasitinneqareersut politiini pingaartup Julie Senderovitz Bentsenip KNR-imut paasissutissiissutigaa. Politiit paasissutissaataat naapertorlugit apuisoqarnerata nalaani inuit amerlasuut sumiiffimmiipput. Taakkualu tassa paasissutissaateqarsinnaammata politiinit attaveqarfiginiarneqarput. Biilinik unnuaq apuisoqarnera eqqaassanngikkaanni juullikkut eqqissisimaffiusimasut politiit ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Meeqqat inuusuttullu kigutaanik narlorsaasarneq aappaagu 2021-mi neqeroorutaaleqqissasoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Anna Wangenheim tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisup periarfisseeqqinnissaq nuannaarutigaa taamaakkaluartoq paasititsissutigaa isikkorinnissaq anguniaannarlugu narlorsaasoqarnavianngitsoq taamaallaallu akornutaasumik inissisimasunik kiguteqartut kisimik kigutaat narlorsarneqartassasut. kingullertulli narlorsaatinut neqerooruteqarnermut ilanngunniarneqarnissamik qinnuteqartoqarsinnaanavianngitsoq oqaatigaa. Kigutilli nakorsaasa naliliineratigut taamaallaat innersuussisoqarsinnaasoq. Nuummi illoqarfiup qeqqani biilinik unnuaq ataatsip missaani apuisoqarneranut takunnissimaguit politiit oqarasuaammut 701448-mut, tassa 701448-mut attaveqarfigineqarsinnaapput. Qanorooq naanialissavarput, siullermilli DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut siulliullugu saqqummiutissavara. Qaanaami nuianerussaaq ullullu aallartinnerani nittaalassalluni. Ullaap tungaani kangisimmik suffarisinnaassaaq qulit 15-illu akornanni ississalluni. Kitaata sinnerani Upernavimmiit Paamiut tungaanut nuiallunilu nittaalalaartarlunilu persertassanngitinneqarpoq. Unnukkiartuaalerpallu kujasimmik nittaassalluni. Kujasik kangisimmik kangisimmillu suffarinngikkuni anorsarinngikkunni natsimasassaaq sekundimut 15 meterit tikillugu anoraasuartassalluni. Marluk qulillu akornanni ississangatinneqarpoq. Kujataani nuialaassaaq unnuulli ingerlanerani nuianerulissaaq nittaattarlunilu. Arfinillit tungaanut ississangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnarissaaq allaaqqinnerullunilu arfinillit tungaanut kiassalluni. Ittoqqortoormiini nuialaanngikkuni nuiassaaq arfineq-pingasut 14-illu akornanni ississangatinneqarpoq. Eqqaasitsissutigissavara juullip ukiutoqqallu akornanni Qanorooq nalinginnaasumiit naannerusassammat. Tassa 10 minutsit missaannik sivisussuseqartassalluni. Nutaarsiassalli aamma Radioavisikkut nittartakkatsinnilu KNR.gl-imi malinnaavigisinnaavasi. Unnussiorluarisi.